Изеннер, Альбина Васильевна. Изеннер. Пӱӱн Хакасиядағы писательлер пірігізі тӧстелген кӧні пір 70 чылын таныхтапча, я, тархыны че аның хаҷаннаң пасталча? Я, ам 19 чылда 70 чыл тол парар. Аны пастааннар 3 мартта, эме, решение комиссияның полған Москвада 3 мартта, а 28 мартта Николай Георгиевич Доможаков пічік алып алған, что тӧстел парды хакастардың, эме, в Союзе писателей России отделение Хакасской писательской организации пол парған иди. Арон. Но ол эме, аның, ол писательлер пірігізі тӧстелер алнындох, Горький 20-гі чылларда, эме, сығар сыххан «Младописьменные народы» тіп, эме, произведениелерін. Пістің хакастардың киндезі сыххан ещё 1926 чылда. Писательлер, пістің писательлерібіс уже илееде пас салған полған эмелер. 1934 чылда полған съезд писателей, эме, СССР. А ол съездтің соонда пазох кинделер сыххан, пістің писательлердің пастап сыххан, эме, «Хызыл чазы» Топановтың киндезі, анаң «Айдо» сыххан, и писательлер хакас тілінең сыххан. Вот иди Горький мағат хайығ саған пасха даа чоннардың, пістің пасха чоннарға, младописьменные, пістің письменность тіг орыстардаң ох пурнап полған. Но вот совет ӱлгӱзінде иди адап сағаннар чізе младописьменные. Хайди піс пічік пілбеен чон чіли. А пу пірігіс тӧстелгенде че, андар нинҷе кізі кірген, и аннаң пеер че писательлер пірігізі хайди ӧскен? Пастап киргеннер, эме, Николай Георгиевич Доможаковты и Кузургашевті. Анаң аннар, хайди тӧстелерге кирек писательская организация, 28 февральда киргеннер Николай Георгиевич Доможаковты, Кузургашевті, Иван Котюшевті. Анаң соонда кандидаттар пол парғаннар Костяков Иван Мартынович. А соонаң ол кандидатство хыйа алыбысханнар, и кандидат поларға кирек чох полған. Амды иди писательлер организация ӧзе-ӧзе, пістің пір туста полған 41 писатель мындағы, 42-де. Но амды писательлерібіс пістің 33. Писательлер организациязы, хайди сӧлезе, кирі полды кӧмес. На чиит писательлер, пістің чиит писательлерібіс 50 частығ, ол чииттер пістің. А 50 час асханнар, пенсия чағдап отханнар, олар ортындағы, хайди адал тур. Улуғ частығ писательлер частары ӧс парған. Чииттер пістің хайди-да пар талантливый, таланнығ писательлер, чайаачылар. Но писательдің пірігізіне кірерге ӱс книга кирек. Ӱс кинде сығарыбызарға. Хайди-да олар тарыхпин турлар сығарға. Тадарлар даа пар, орыс таа, пістің тадарлар чиит, эме, чайаачылар пар, орыс тілінең пасчаң. Тадар тілінең піс кӧгедібіс оға, эме, Карина Кулумаеваны пістің ӧскіріп аларға кирек. Ол чиит, а паза даа, ол кічігдең ала, школадаң, кічігдең нимес, а школадаң ала паза даа, но мағат паза даа аның прямо хайдағ сағызы, аның киндезін хығырып, эме, в отношении рифмы, ритма піс аны тоғыныбыс, а вот хайди сағызы аның хайдағ, хайди прямо чуртап салған улуғ кізі чілеп. Аны хығырып, таң прай кізі хабасхан ма, анаң сӧлеп турым, так андағ хызыҷах, андағ мағат аны ӧскіріп аларға кирек, эме. Ам пістің пӱӱл паза 100 чылы полар Михаил Еремеевичтің. Тӧрееннең ала 100 чыл. А, эме, чайаачылар туразына, Дом литераторов орыстап сӧлезе, пілдістіг ползын. А то писательлер, Союз писателей, чайаачы, то, эме, ӧмезі. И мында Дом литераторов, оларға тоже юбилейлары 10 чыл толтыр. Пу 19 чылда. Вот пістің ам, піс общественная организация пол парғабыс, пістің ахча, грант утсабыс, анда ла киң тіс харадыбыс. Грант тут полбазабыс, ахча чоғыл. А піди пос ахчазы кӧмес Дом литераторовтың, анда писательлер пістің постарының хайди очередь тізе, очередь. Тес, тес. Тес сахтап, вот, турарға кирек анда. Анаң юбилей, писательлердің юбилейі полза, юбилярларға пурнада сығарадыбыс кинделер. Аха. Но пу танығлығ чылда че кемнер тоғылах частарын таныхтирлар, хайдағ писатель, поэттер? Амды піске сығарарға кирек Митхас Туранны, Александр Черпаковты сығарабыс, Михаил Еремеевичті сығарабыс. Паза 50 чазын толдырсаған пістің чиит, ам сӧлептім, чиит Татьяна Фёдоровна Казанаева киндес позы сығарбаған. Амды Валентина Гавриловна Шулбаеваның 80 чазы полар. Вот тоже улуғ частығ пістің писателібіс. Оларға мероприятиелер тимнебістір ам. Оларды, неме, пӧзік аттарын кирек. Пастағы драматург, неме, ипчі кізі чізе пістің, неме, Михаил Еремеевич драматург, Валентина Гавриловна ипчілердің аразында пастағы драматург. Ам пістің чииттер пьесалар пазып ох турлар. Но сірер пу чылда хығырығҷыларнаң тоғазығлар пастапсыздар, андағ пастағы тоғазығ иртті Индіркі Тӧӧ аалда, чоохтап пиріңер, анаң хайди ирт парды ол анда? Ну вот ам Индіркі Тӧӧзер парғабыс Сергей Александрович Майнагашевнің. Анда аның киндезінің пылтыр юбилейі полған, аның киндезінің презентациязы ирткен. Но Индіркі Тӧӧдегілер мағат, неме, тимнен салғаннар. Анда мин аны пастап сӧлеп, неме, уже Раиса тіп, ал Раиса мин чазымдағы полар, пір хурахпыс піс, наверное. Анаң, неме, кӧглезіп, тахпахтаспысхабыс піс анымнаң. Но чоннар анда одырған илееде кізі, оларға, неме, истіг пілдірген, пісті мағат, неме, удурлааннар, мағат ӧрініп, аязапханнар. Мындағ чорыхтар че Индіркі Тӧӧ соонаң хайдар паза поларлар? Ам пістің пу, неме, піске Миннац, пістің республиканың ахча пирзе, пістің ол чорыхтар полар прай даа районнарға. Анда мероприятиелер иди писательлернің урунзарлар, неме, встречалар чізе полар. Анаң пістің, орыстап сӧлезе, полевые семинары поларлар. Олар амды поларлар амды Дом культурада ла нимес, а музейларда, музей-заповедниктерде и музей Тигір чарых алтындағы. Андағ музейларға чӧребіс. Ырах Орджоникидзе аймағына андар чидербіс ох. Проекттер пазып, гранттар утып алар оңдай пар, я, сірернің пӱӱлгі чылға че хайдағ андағ пазарға? Амды президентский грантха піс пастап пасхабыс, анда піс юбилейібісті пастағабыс, хайди иртірер мероприятиелер, піс аны ут полбаабыс. Анда илееде мероприятие пазарға чарабыс полған мағайдағ. Кӧмес арах иди целенаправленно пір-ікі ле мероприятие. А піс анда илееде мероприятиелер кӧзіткебіс. И пістің союзыбыстың, неме, чайаачылар пірігізінің 70 чазы. Анаң піске тееннер, ол 70 чазы кемге кирек, хайдағ анда, а хайдағ тоғыс апарарын, и кӧмес тіп, ікі ле кӧстіг ит саларға. А піс илееде, охват чізе улуғ полған. Анаң сығара аны кічіг арах идерге кирек, а тоғысты целенаправленно ікі ле кӧзідігнең апарарға. Ол даа пу тоғазығларны ла кӧзіт саларға, я? Тоғазығларны кӧзіт саларға, я. Паза піс, неме, палаларнаң школаларда тоғынадыбыс, кинек палаларнаң, 21 школада харағы уяң палаларнаң тоғыс, піс нинҷе чыл иди тоғын парибыс. Паза 27 школанаң тоғыс апарадыбыс, анда уяң хазыхтығ палаларнаң. Вот ол аны кӧзідерге чарадығ полған. Ам пу чылда идӧк апарабыс тоғыс, ол тоғыстарны. Паза пістің конкурстар иртеді. Неме, ол «Радуга талантов» полар, ол чыл сайын полады ол конкурстар. Ам стипендия, чииттерге стипендия чайиға, тоғыстарын конкурсха пирзелер, аннаңар, име, чиң паған, чиңісчі кізее чізе. Полар стипендия, именің глава правительства. Анаң паза конкурс чыл сайын ох иртеді пістің, по поэзии конкурс Моисей Романович Баиновтың адынаң, а по прозе Николай Георгиевич Доможаковтың адынаң. Ол конкурстар пазох иртерлер. Че ирткен чылда прайзы ол конкурста ут полбаан, я, хайзы ла, ниме, чиңісчілер адалған. Я, пӱӱл хайди-да полбаған по поэзии ирткен, Алексей Дмитриевич Козловский ирт паған. А хайзылары, 50 арах кізі конкурсха кирек име. Ам пу чылда писательлер пазох тоғыстарын кӧзідерлер. Мин сағынадым, пу чылда по поэзии и по прозе ікі дее писатель иртер. Анда инҷі кізі уже тоғыстарын кӧзідерлер. А ирткен чылларда че хайдағ, ниме, проекттер толдырып алғазар пу грант хоостыра? А піс ирткен чылларда Министерство национальной политики, анда Герберт Артачаковты піс ойлатхабыс, ол уже уғаа сидік конкурс. Піске ахча чайалған полған пір сумма, анаң аннаңар конкурс утып алғанда, пасха сумманы пиргеннер. Хайди-да тигі уғаа кӧмес полбаған ахчазы. Анаң аннаңар ол конкурсты піс, ол именно проект иртіргебіс пос ахчазынаң, тигі чарир. Арендовать полғабыс машинаны, скорая помощьты. А ол машина 1 час 1020 салковайға турған. А грант ахчазы читкен альбомны ла сығарыбызарға. Анаң піс ещё утып алғабыс Министерство социальной защиты населения. Вот анда тоже грант утып алғабыс, но анда инҷі ахча паалааннар, анҷаны пиргеннер. Анда піс тӧрт кинде палаҷахтарға сығарғабыс. Хакасияда ол киндеҷектер уғаа кирек полған, школаларға, садиктарға ӱлеп сағабыс. А пу пірігістең че сірер нинҷе чыл устап парирзар? А мин чайғызын полар 4 чыл. 4 чыл, а позым кіргем пу пірігіске 99 чылда. Анда піс 11 кізі кіргебіс, чииттер. Ол туста піс 40 асхан полғабыс, чиит полғабыс. Ам уже 20 чыл, вот 99 чылда мин кіргем, ам тоже пістің 99 чылда кірген чайаачылар, олардың тоже 20 чыл піс пу пірігісте. Ну, чайаачылар туразы, Дом литераторов паза писательлер пірігізі прай сірер пір чирде орныхчазар. Сірер че хайди тоғын пирчезер, хада хапсырып, алай алынҷа тоғынчазар ба? Чох, алында полған алынҷа. Амды піс, име, Дом литераторовты тӧстеенде, анда Светлана Анатольевна Окольникова чоохтаҷаң, ол сілерге хабазыға, сілерге туза поларға, потому что, хазахтапстым, име, союз чох итібіскеннер, а ол пол полған общественная организация, чох итпееннер, общественная. Общественная организацияда ахча чоғыл. А чтобы пол чит парбаан тооза, анаң сығара тӧстееннер Дом литераторов, пасха ли адап сағанда, анаң анда финансированиезі кӧрілген, финансирование идерге киліскен. Альбина Васильевна, пісер кил парғаныңар ӱчӱн улуғ алғыс, аманыңар, писательлер пірігізінің че чуртазы чахсы ползын, прай киректер килзін, и сағыстарың толып одырзыннар. Піс идӧк сағынадыбыс, пістің чуртыбыс олох тӱзелер, сағынадым, писательлерге финансирование полар. Піди поларға чарабас, піс ах сағыстығбыс, изенедібіс, чарых полар, чахсы тус полар, и хыныс піске полар. Алғыс ползын килгеніңер ӱчӱн. Сірерге тоже алғыс. Анымҷохтар.